Республика кунне кӑҫал та ҫӳллӗ шайра ирттермелле. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин ҫитес уявра мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пуласси пирки каласа пачӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче республикӑра пурӑнакансемшӗн, хӑнасемшӗн кӗтнӗ тапхӑр ҫитет. Республика кунӗпе ҫыхӑннӑ тӗп мероприятисем иртеҫҫӗ. Беларуҫрен сумлӑ делегаци килме палӑртнӑ. Унччен маларах ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе унта Михаил Игнатьев пулнӑччӗ. Икӗ республика пӗр-пӗринпе Шупашкарти экономика форумӗнче ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетме палӑртнӑ. Унта ял хуҫалӑх, электротехника, хими промышленноҫ тытӑмӗсенче ҫыхӑнусене аталантарасшӑн. Турцирен, Японирен, Италирен, Аслӑ Британирен, Израильтен тата Раҫҫейри ытти регионтан та хӑнасем килӗҫ. Регионсем экономика ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫулкуҫӗсем ятпа иртет кӑҫалхи форум. Унти тӗп темӑсенчен пӗри ют ҫӗршыв технологийӗсем вырӑнне хамӑрӑнне шутласа кӑларса усӑ курасси пирки пулӗ. Ҫавра сӗтелсем, сессисем, ӗҫлӗ тӗлпулусем Шупашкарти экономика форумӗн программи анлӑ. Пӑр керменӗнче ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче республикӑри тата регионсенчи предприятисем хӑйсемпе куравра паллаштарӗҫ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев, Республика.